ายชายบ้านทีโอ้น้องปีนารู้เรียวโมพวนมันออกจะไว้เลยสมได้มันปีรัวแต่ชุมลงกี้หายกันมันคงลอยเกชบาดาสไนสมชายอ้อยเลือนเนี่ยหน้าบ้านเจียตัวเบโดกันแต่ทิมเตียจองกไปนักขึ้นสนามอยู่ยิ้มจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายพลายอ้อยชุมนั้นชุมนั่งเกแต่เนี่ยกุดสไนนึกไปแค่สนาการลามรู้สึกสนาตูชมายมวยร้อยมันก็เจียคลันสนายกรวนมือจมเพนเกอายได้ยนสอบบ้านได้มีนเกคือชีวิตชมริกรีนายนึกใบใบแต่พวกยังเตะในจุดฉลุในชายวิ่งนุ่งน้องจันบาสายนึกนักกรุงวีเนียตีนักรถไงโรลปรึงมีนเกชีวิตชมก็สปึงบันอ้อเซกได้สุขสมชายอ้อยเลือนเนียนาบัญชีตัวเบโดกันแต่ทิมเตียจองกไปนักขึ้นสนามอยู่ยิ้มจะรักพลายข้อเกแต่เกอายกายแปรอ้อยชุมนั่งชุมนั่งเกแต่เนี่ยกุดสไนนึกใบแปรสนาการลามรู้สึกสนาตูชมายมวยร้อยมันก็เจียคลันสนาไงน้องอัตเธอการจังฮอตจังสมัยอัดบ้านไหมบ้านตามีบ้านไทยนะห้าเอาวิทย์เมียลองบุญแผ่ไงทีหรอโหยังบารอมีวิทย์คลั่งบารอมจังเหรอบารอมให้บารอมคลั่งทีหรอแผ่วิทย์เนี่ยใหญ่ตายท่าปุยยังปีเนี่ยโดยมือเนี่ยจังไงนี้ยังทุ่มฮอบชันชันยังมาเอาวิทย์ยำเราจะปีไงนึงเต้ยยังหลังทุ่มฮอบเด็ดชันชันคลั่งมังพอดเอาวิทย์ยำดับใบเปิดกระหลังให้คอมผังทุกแกยมเชื่อท่าพวกยมประกาศจะไอ้ต่อสู้จมูกขี้เนี้ยบ้านตามเดวิดจ้องบ้านเหรอในได้เลี้ยชัดคลาดเลี้ยชัดถึงไอ้คือเลี้ยชัดได้เธอเนื้อบ้านมันเนื้อได้ขอมันเนื้อทะเลคลุนให้ขู่ซาชมน้อยติดยมคลายท่าไปได้ยมเนื้อบ้านไหนตื้อวินโนลุ่มบ้านด้านไหนนึงเวทมันเย่จังอดมีนไอ้ขอนาท่าวิ่งพลายพลายนึกซับซับยมกับทะเลคลุนให้เถอะมันเอาตีนดิให้ยมกับบ้านจูจมูกนางไหนไหนกับบ้านเมื่อไทยยมติดแจ้งแต่ยืนถึงปีเนี้ยมันได้สกอร์คะแนนปีมดมาซะพึ่งถึงอ้อนนั่งมาปีนี้ใช้แต่พวกยมบ้านชุบคะแนนไอ้ท่าชีวิตสนากับท่าบ้านวิสนาวิสนากุยคลายนะเวทมันเย่จังอันมีอะไรเองแต่ซาแต่หึงวิกะล่างตุ้มตุ้มเพี้ยไปนั่งไงแต่ยังคว้าเลยไอเดียยังถือคว้าไปนี่คือยังคว้าไปหึงยังตั้งปีเนี่ยเวทเนี่ยทำไมมันก็มาเอาจังไล่เอาถมดาถมดาตาเนื้อสกีมะไอซ้ำจมูกนั่งไหลเดียยังใจแต่เลื่อนเนี่ยคือโยมสมดายแต่เลื่อลอยแต่ยืนคำหอจมูกขี้เนี้ยนั่งไงนะสมอมติ้งนะไอ้บัดฮัตสันคนไทยประหยัดมินเกมอคอนขมาแกนะไรเงี้ยขมาไอ้เนี่ยคลาสเกตเฟอร์หึงเนี่ยเท้าเตี๊ยบบอกประเด็นเนี่ยเตยเกมดังแต่ขมาพ่อชอบตัวมอมแต่ยืนขอนแต่เอาขี้เนี้ยทอมดาทอมดาซะมินไอ้ถือขมาออกคนนั่นไงเอาคนหนึ่งไอ้ขบยางก็ยังไม่เต้าคิมตีบนรถยังตีไรนี่อะไรเนี่ยแม่เดวิดจะมาช่วยเนี่ยแม่บ้านนั่นนะเนี่ยแม่ก็มารำไปไอ้อดเต้อดเต้นิ่งก็มึงยิ่งปรับเดวิดจะซ้อนนะก็มาเอาเกย์ตัวรงตกตีเกย์ปวดบ่าไปตาเกย์มันกลัวน่ะมาช่วยเรื่องแต่คิมเธอขลุ่นไอ้ซ้อนนะแต่เดวิดเกย์สั่งเนี่ยแม่คลายยังเชื่อท่าเกย์มันทัวร์มึงปวดบ่าไอ้นะ
David mau hai vậy? Họt tê thằng này đang cốn. Mạng, nhóm lưu để mạng dưới mình đi hay? Vịt lưu hả? Nhóm thao hộp hẹp David đa. Tại David đông môn bà đấy nâng. Về David ở nơi môn đi mình mà cha bầm nó, mà kia bầm nó lại mình thế đây. Ôi, niên. Niên mình cuốn dưới hướng đi phép vịt sao ná, cũng ở kia bầm bạ tiết. Niên mình cuốn dưới tê. Nè mình, bỏ ăn dưới tơ, nè mình cho bà chỉ mình hướng ngay. Cô mở rộng ấy mạng. Nhưng mình không phần hồ lôi xong kê chuyện mạng. Tôi bây giờ thở bao kê cả đôi. Bật thâu. Con bảo đó là ổ bằng mạng. Con cái bài khuôn trả nơi. Cô này cô. Mà sao bài chất khăn nè. Nhưng qua sao bài chất đã để khôn được với tôi chính chân không? Khỏi hưởng ở họ đây là mình ban chụp nè. Còn là nè mình ban chụp hưởng lo lo với nhé. Chúc mình được họ. Mình được họ chụp mình hưởng bạn nè. Cha, lúc thăm anh. Ở bên ấy, nhóm dì lên ta. Mạ tức chết đó nà. Nhóm mừng phơ ở mạ ri ri này không chịu vật nì. Kết mấy tư. Bờ nhóm sẽ lạnh này khăn. Sẽ lạnh đó thân ạ. Ai nhóm thơ ca như bà ấy. Cứ nhóm ai thơ ban đây. Ai tập ban khơi mục này. Chạy mơ. Này. Nhóm xa phép hẹp này chẳng đâu ngay. Ai nhóm có bác hẹp này thoáng thoáng tiết. Thay nhóm sẽ lạnh này. Này sẽ lạnh nhóm bây nhờ. Này cái bông ta kết ấy nâng. Tớ mùi có này cái bông ta hỏi về thi thơ bạp nhóm tiết. Mẹ này, lông dậy sợi nâng. Dậy lên nhé. Lên nhóm về. Này. Này mẹ ấy lại băng cho mùi nâng nhóm mệt. Nhóm ếch. Mẹ ấy lại băng cho mùi nâng nhóm mệt. Cứ miền đi, nay ở miền ấy lại mang cho mình nhung mày. Nông ấy, nhung miền ấy thử lại mang cho mình đó. Này, nhung bắt đầu cả hai nay nè. Bữa nay miền ấy trong xà phiếp, có xà phiếp mà. Man á, nhung dễ bắt man, nhung bắt chuyện miền ấy lại mang cho mình lâu ấy nhưng mày ai khó lâu cả tớ. Ừ. Bởi nay tha nay mà miền ấy cứ miền ấy ấy tại nay chăm mà chị ba mà nói đại cả họ thì nhóm cứ miền ngay từ tua ban ca lên đây bị nhóm đánh khát. Này cứ chỉ cái đồ xem mà đem check họ đôi chuyện này thì tới sức đây. Nè sợi thôi nè. Nhiên có bắt bịa xong đấy.
Niên mà đói khuôn mà đói cay chỉ mỗi David. Ta niên chẳng thơ ế bà có. Hả? Nè sợi, nhóm niên bạn chụp của họ tiện tử. Ní niên chẳng chập con bọc nhóm chụp mặt cả lái. Niên chẳng xạ chất nhóm mình tế. Nhóm mình thằng ngày ơi niên bằng bình nó chỉ đại khát. Nè sợi, dẫn chi tục từ môi. Nè sợi thôi là tốt chất trong tích bản ạ. Tục chất mình chẳng hả? Mình nữ đôi niên mình xong nhóm tục chất tăng bị từ bồn mày. Nhưng anh bỏ khả ná. Nè sợi, nhóm đang thay nhóm mặt xa xong cho mỗi con bỏ nè sợi. Tại ca để nhóm thao kìa môn nâng á. Với khoản để chị ca xin đáy nghe nè. À lấy cái bông lông của nhóm. Thôi môi vinh tiết. Thường tưởng ơ ha. Cái bàn lao tam chạy là khao bao giờ ngay. Chạy là khao chăng á. Nhiên tới chạm ở chỗ bàn á. Nhiên khi mình ngay bàn thơ chỉ còn bà xa bao giờ ngay. Còn bà xa xa đây bao giờ ngay. Mình tới còn mất bao giờ ngay cốt. Thường nâng em đơn chứ ba ha. Nè xe anh bà chăm bánh mà lực em chờ đông bê ghê. Nhóm mình tẹo tôn con nè xe đạch khát. Nè xe anh bạch bơ bà rắm được có phê tặng ơ. Trâm tầm mùi ạ tật tiệt tế. Chọc công tra để bự dương xoắn giá cho mùi kinh hài. Chọc bởi bê nâng tớ đó. Nhiên chụp mà chết chỉ vượt con bà dương tiệt. Sẽ đạp bàn tế. Cha, nhóm đơn anh. Mà khách nhóm vô sợi mẹ nóng mệt đấy. Tại mà chúng mùi nâng niên hôm nay khi nhẹ bao vẻ nhóm. Nhóm cụ được thơ ấy mà phải khá là vậy nhé. Mà sao bỏ mới sợi khó sao nè. Để chết tao bơ nhé. Mình rực ấy mình tới con. Mình hưởng ấy mà nhung ăn mình hưởng ấy phòng. Bà khi mình hẹt ấy bàn chì bỏ nâng chạy tao bênh. Ôi nhung chả lắm mà. Nhung tha vô sợi khó nâng ấy. Hay tao vô chăm chạy. Chúng tao đâu ai nè. Mẹ này, hùa chơi. Này, con mày rừng tốt bỏ lại không chất bên tay con. Bạc mặt mà này. Mẹ. Nhưng trôi tôi có họ kê mình nè. Hai hưởng nóng thông mà mẹ. Có họ. Hai bấy ban chỉ có nó có họ kê tập bánh hả? Hướng nông vi văn chứ ngay như một bà phía mẹ. Nhưng khoản đường tha. Nhông nịa mình cái đây sọc xong mà. Nợ sọc ấy. Khai tập bê kê đăng thơ kê ai mình sọc nhông mà mẹ. Nhưng thôi mà giờ. Còn này. Kê chứ bà chỉ sọc sọc tập hai nè. Lời lộp ní. Mi nè nà kê tập chô chất một nụ có họ tình nà côn. Căn tập có họ. Kê căn tập chữ chấp kê căn tập khấn. Thỏ mà đà tới con. Hai mình nụ đà có họ kê ní. Có đê phải khát. Khoai thang ngày nào mùi ní. Kê nàng chạp cùng họ bàn. Bình trong mẹ nữa mẹ. Tại mình vị thi mùi nà con. Cứ từ xong tổ kê. Hai bà kê tạm trăng tên à. Bà kê tạm cạp tên à con. Và xa chỉ chiên kê đang là khuôn ánh. Bà kê đang là khuôn ánh. Kế chứ bác chỉ khi mình thằng ngày lướt lên tội dường tệ. Tại bà xin kì dường. Chia mình nụ sống khăn xâm rạp kê mến. Kế ai được lướt lên tội dường bàn. Lúc tra tại rừng vượt. Việc khăn rồi hộ đỏ kê ní. Lướt lên dường bàn nè. Tại dù lỗ. Cốn tập rạp kê tam trăng tên à. Cha. Chẳng mình tập hiệp kê tam thuồng. Tụi bây chỉ kê lướt lên tôm lướt lên tội đời. Giờ hỏi này kì nhóm bàn dạy ở chất đây. Còn này, tôi bắt kê tạm trắng. Mình bên dương này tôi xong mấy kê lực lên tôi tình hạ côn. Cứ dương cho mình chạy bắt thà. Khuôn dương này, bạn đừng bị cầm họ nè.
cha mẹ mẹ xa bó nhưng thời từ lập tôi với nhau bạn nè thay sọc phép không ngay là o bỏ khúc nia mới cua tập về cha bay không ao tích này cái đấy tôi mau bị nè mau bị kéo cứ minh cái nữa xong ao tích mà nhưng mình hướng trong phép vịt mình đằng ấy cần giấy mà cứ nhung nhung nhầm ấy nhung chọn mấy mình ấy nhung à cả này ấy. Tại nay chỉ nhận mình dạy được khuôn anh ấy. Chân ta, tay cho mùi nhung. Tay chụp mạng nhung. Nhung đồng phép khóa bị hướng dương tập pin nhẹ. Ôi tay bếch. Bếch. Mạ, nhung mình hướng trong phép. Còn mình đứng ấy nắng. Đợi vì đêm xong vó. Cùng phép mã lộ xa. Lẹ băng thở ấy. Thế mà có đơn hơn á. Mà nhung sẽ lành này. David, nên hay là con mà ai tới rồi thế. Hết đấy bà đã ai tới rồi. Thế mà mẹ nhung mà mình sẽ ấy. Hay nên cảm mình sẽ ấy đây. Cụ dương xong chúng mình cái này ta. Mà hiệp ca cụ dương hơn á. Nên hay là anh mà ai nơi chúng mình cái này bán thế. Mình ai nơi chúng mình cái này bán. Đời xa tận niên cứ chìm được họ bọc phẻ mà xong chúng mình là khổ xa dữ mẹ này mà. David, con anh dễ dãy nắng. Ba đây mà, chụp lại ba nhung tia đây. Nhung đang ở hay. Cú xa dương bà thật lạc luôn. Hai cả bà chụp bèo nó kê đây. Tại mà chụp mùi nâng niêng xây mẹ này á. Nâng xây mốc lơi nè. Hôm nay khi đi cho anh chị đặc chất nhung. David, nhung. David, David sẽ đạp mà. Bà dễ dãy được mà sẽ bà chết năm mẹ này. Để khơi nhung khai dịch tù gặp hai bạn đi. Chụp này niêng á. Nhung xong từ xa niêng ấy. Nhiên hiệp trong phần cao bản là ô. Nhung từ xa nên mẹ nó này. David, nhung. Này, nhiên bà cái. Nhiên bà cái mẹ nó. Đám bây tận lôi. Nhiên ai vô tổng nục chất nhung mà lên sao ban. Nhiên đừng ấy. Thả nhung nha, cứ chiêm được lùng ngôn. Lùng ngôn đã ai nhiên bọc phép ban dạy bê dù. Tăng bị ngay nhung đơn hưởng máu. Nhung không hưởng túc chất khuôn anh. Túc chất đám bây cũng ai xùm lập nhiên. Tay nhung bán khó chất đi. Tay nhung sao ốc nhiên. David, mẹ mẹ sẽ bảo chết đó thầy ớt. Để khơi nhóm khai dịp ba em đi. Mẹ trong ca phải nhóm. Đã bây giờ nhóm tôi hiệp ca cho mùi côn mất phẹ mẹ mẹ này. David, ai mẹ xong tôi. Ba này nhóm có bông một cha ná đôi khi nha. Thầy nhóm cứ thơ mấy. Cô thầy thơ hòa khỏ khỏ chương đi. Rưu mùi cả mấy. Đã bây giờ xong cho mùi nâng ấy để mẹ thơ đại nhóm. David, nhóm chúng này nha. Nhiêng cơ dùng không thể nhóm lực lấy tôi nè sao? Nhóm sẽ ốp nhiêng. David, David sẽ đáp nhóm dậy sao nè? Sao dậy sao? Sao cao bọc phé nhóm một đón hai một đón tiết năng mến. Xùm đây để nhóm ba lưu chơi biển mọt nhiêng á. Nhóm ai đang bán tha mà chỉ vật nhiêng. Nhiêng khi mình phía smart thoáng ấy. Nhiêng mốc lôi. Công dùng không thể nhóm tranh bao xùm đấy nhiêng tiết sao? Công dùng không. David cái tớ hai. David cái khăn khăn là cái tớ hai. Rương ni niêng trâu tịt tuol khos trâu tổng ơ. Nè srai. Mày bạn thâu mà tlẹk mhol ơ nhum tổng ơ chơ. Khnyum chai lươi lươn niêng chran na. Wait. Wait, chom tơ na. Wait. Nhum som tơ. Nhum đang thâu vịt khăng.
ba mạ lâu quát không nói ai à khỏi này. Không ba nhung, nhung không phải là ai mà nói đôi chuyện riêng à? Nhung đang thay lúc sau mà được cả họ. Tay nhung bật chạy men chầm đờ, nhọn men chầm đờ men. Họ men chầm đờ chắc không? Niêng men chầm đờ, hai nhung cả ai chầm đờ niêng đây. Mà tay niêng chờ hờ do ca của họ. Sợ bái nè men, đã khơi nhung khai tới chưa mười lần ngóng ba đi. Mình là kê tốt lúc đôi mà đưa lửa ngón người Việt. Kê khổ khăn sẽ tới thưa đồng bây lâu tụng ạ. Thưa đồng bây nhung chân á. Thưa đồng bây nhung giờ rõm nhung mà lên sao chân mẹ. Hai đồng miên mục mà dạy ra thưa đồng bây nhung tiết. Nhưng ai vô lẽ đó xa đồng mục ra bỏ niên. Mà dạy bán này à. Cái lòng máu. Nhung tay thật tốt niên tha chưa mình được dùng khăn. Nhung chưa dạy tha kê khổ khăn ai của họ bọc bẻ trong ban. Tay mẹ chỉ niên đi. Tay chân khỏi. Mê khá lăng nó không hưởng đi. Cứ chỉ niêng, nhưng chưa chấp. Nhưng chưa chấp mẹ nó này. Nhưng xong tô. Hãy đây mà chỉ niêng thơ bạm đi. Hãy đây mà chỉ niêng giò rõm nhưng mà lên xa bạm đi. Hãy đây mà bóc phẻ nhung. Nãy thơ đập bay tới lơi mẹ. Đập bay tới lơi mà múc cơ chắc à. Ừ, mẹ này. Nhưng thua đập bay lơi mẹ. Lai mạ lô con mẹ mê bầm nọ của ấy. Cót khoảng đầm trăng khơi lúc vừa chỉ mình được đá ban ca. Cót có mẹn sử bái chất đây. Để khơi con phó từ mỗi bác quát thở mà rôn tốt một trăng. Tại cót có mình chỉ mình được khéo bình năng. Cót phơ nâng khoảng đầm trăng ai lúc răng mồm hai chơi sẽ lãnh ca nghe tập ban năng đi. Bà này, bật mọt á. Lưu dùm đầy bỏ niên hai. Nhưng vì trăng có út, sẽ đầy bóc ra. Lúc ai khơi hay sọc nhầm hành. Tại chất tốt thay nhầm xong. Cùng tờ lọc tới phơ mà được đôi bì môn tiết. Bật mọt á. Nhung trong phơ ấy, vì chỉ hưởng bỏ nhung. Hai nhung sẽ ấp niêng. Nhung sẽ ấp mình lưu để mục lưu, để do ở đó nhung mình lên sao. Nhung sẽ ấp niêng. Vậy... Bà này, hai mình bài sửng khâm thà, niêng tụi mang ca lực lên vì nhung ấy. Đã vì kỳ dậy thầm ách hả? Kỳ khăn khăn á. Ôi đã vì đó. Tại kỳ khăn kỳ ạc rõ khăn nè. Khi nhung khách tại kỳ thật là tự dụng hiệp đàm vinh thế nè. Nè sợi cầm rộng. Nhưng chỉ tôi lôi bị nè sợi hào nha. Nhưng mình nói kỳ thật là tự dụng hiệp đàm nè. Nhưng mình thử chọc chông chọc đàm được ạ. Nên kết thử dạng mệt to tiết. Nhưng nàng hồ khủng cho bài tự ạ. Ở kỳ chụp khăn nè sợi. Thử bán nè. Bà thử bán. Khi nhung lôi tiền đây à? Chốc cao bị lôi. Ta niên xạ xong nâng tựa bàn ấy. Rư mũi của niên mình chóng chạy chênh bị dù vật con bọc nhầm tế. Xong chạy tựa cho ná. Bà sân chỉ niên miên cầm nật. À vậy lưu con bọc nhầm nụ. Xong niên cầm thơ bạp ni ấy. Cầm thơ bạp ni chạy đạch khác ná. Bố niên mình xạ xong chỉ mình là con bọc nhầm tế. Niên cầm thơ ấy nhầm bị bạ chạy tựa xót ná. Nhầm đăng ấy thay nhầm bà xạ xong chỉ mình là con ấy xin. Nhà sẽ mình lựa dùm cho nó của bạn. Xin nhập hướng David. Nhưng mà hồ khô vị thi. Thưa khúc giang tưởng ai kia sắp ở kia khắp bơm thì nhầm mà nè. Nhưng mà ai hiện đã là nhà sẽ. Nhà sẽ chăm tới tôi bán con là o mà nè tập tôi với nhau. Bên niên á ăn chẳng thái. Nhưng chăm tầm mơ. Ta niên thuộc bán là ớ. Thôi đầm bay nhung chân á. Thôi đầm bay nhung giò rõm nhung mà lên sao chân mẹ. Hai đầm miên mục mà dậy ra thôi đầm bay nhung tiết. Nhưng ai vô lẽ đó xa đầm mục ra bỏ niên. Mà dậy bán này à. Cái lòng máu. Nhung tay thật tục niên tha chưa mình được dùng khăn. Nhung chưa dễ tha kê cục nế ai của họ bọc bẻ trong ban. Tay chân khỏi. Mê khá lăng nó không hưởng đi. Cứ chỉ niên. Nhung chưa chấp. Nhung chưa chấp mẹ nó này. Nhưng xong tôi. Hát đây. Hát đây mà giờ đồng nhưng mà lên sao. Hát đây mà bóc phẻ nhung. Nãy thơ đồng bay tới lơi mẹ. Đồng bay tới lơi mà múc cơn chắc à.
្រោពីស្រលាញ់ឲ្យជីវិតផ្លាំងផ្ដងហើយផលក៏លែងបន្តថ្ងៃខ្ញុំនិយាយមែនណាបើសិនជាខ្ញុំមិនធ្លាក់ខ្លួនពិបាកទេខ្ញុំក៏គ្មានថ្ងៃមកទីនេះដែរហើយបើសិនជាខ្ញុំមិនធ្លាក់ខ្លួនពិបាកទេខ្ញុំក៏មិនអាចហោមនឹងអ្នកដែលស្មោះត្រង់ហើយយកចិត្តខ្ញុំដូចជាណៃដែរណៃដឹងអត់ខ្ញុំចូលចិត្តជីវិតនៅកន្លែងនេះខ្លាំងណាស់ខ្ញុំមិនចង់ទៅនៅទីណាផ្សេងទេហើយខ្ញុំចង់នៅទីនេះអស់មួយជីវិតរបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងណៃជីវិតនេះវាបានបរិញ្ញាបត្រឲ្យខ្ញុំច្រើនណាស់បានបរិញ្ញាបត្រខ្ញុំចេះខំប្រឹងប្រែងបរិញ្ញាបត្រខ្ញុំចេះតស៊ូហើយក៏បានបរិញ្ញាបត្រខ្ញុំឲ្យចេះស្រឡាញ់មនុស្សម្នាក់អស់ពីបេះដូងដែរខ្ញុំទាំងខ្លួនហួយព្រួយសម្រាប់ស្នេហាពួកយើងខ្ញុំនឹងប្រាប់ហើយថាខ្ញុំស្រឡាញ់ណៃទៅឲ្យប៉ាម៉ាក់ខ្ញុំដឹងតទៅទៀតទោះបីជាមានឧបសគ្គអីក៏ដោយខ្ញុំនឹងជំនះឲ្យបានហើយពួកយើងនឹងជំនះរឿងនេះជាមួយគ្នាបើលោកចង់ស្អប់ស្អប់តែខ្ញុំម្នាក់បានខាងខ្ញុំម្នាក់បានឯងឯងមកធ្វើស្អីទៀតចឹងដែរឯងចង់មកធ្វើបាបប្រពន្ធយើងទៀតហ៎ប្រពន្ធនាងគឺជាប្រពន្ធរបស់យើងអ្នកណាក៏ដោយបើចង់ធ្វើបាបនាងត្រូវតែម្លងសាកសពយើងសិនជំនាញយើងមិនតាន់ធៀងខ្លួនតែពេលនេះយើងធៀងខ្លួនហើយយើងនឹងសម្លាប់ឯងខាងមិញខ្ញុំតត់រឿងលោកនោះថាចូលចិត្តមនុស្សកុហកអីហើយចង់មកតកុហកគេទៀតហ៎មិនបានប្រាប់គេថាខ្ញុំជាប្រពន្ធលោកខ្ញុំមិនបានកុហកណាខ្ញុំនិយាយតាមត្រង់តាអើយស្ដាប់ណាគឺខ្ញុំមិនបានសម្ដៅទៅលើបេះដូងគោឬមួយក៏បេះដូងខ្ញុំយកមកធ្វើមហោបទេគឺខ្ញុំសម្ដៅទៅលើអារម្មណ៍យល់ទេអារម្មណ៍នេះត្រង់នេះមិនថាមហោបខ្ញុំធ្វើឬមួយក៏ការងារអីផ្សេងផ្សេងដែលខ្ញុំធ្វើទេគឺខ្ញុំធ្វើចេញពីបេះដូងខ្ញុំទាំងអស់គឺសម្រាប់តានាងទេប៉ុណ្ណឹងជល់អត់ញ៉ាំមើលហើយមិនបាញ់ចៃទាំងអស់ញ៉ាំបានខឹងទេបានខឹងមែនណាមើលញ៉ាំមើលហើយថាកំអល់មើលខ្ញុំដល់ខ្សែភ្នែកបែបនេះខ្ញុំចាញ់ខ្សែភ្នែកណៃខ្លាំងណាស់ញោមបានខឹងជាមួយណៃទេញោមបានខឹងមែនវាស្បត់បានមែនណាខ្ញុំអាចនឹងខឹងមនុស្សគ្រប់គ្នាប៉ុន្តែខ្ញុំមិនខឹងណៃទេខ្ញុំជឿជាក់លើណៃណៃមិនបានកុហករឿងខ្ញុំជឿចាប់ទេណៃមិនធ្វើរឿងនេះដាច់ខាតត្រូវអត់លើកនេះខ្ញុំលើកលែងទោសឲ្យណៃបានតែតទៅណៃមាននឹងអីណៃត្រូវសម្រាប់ខ្ញុំទាំងអស់ណាហាមលាក់បាំងហាមកុហកបើបើសិនជាមានលើកក្រោយទៀតខ្ញុំអាចនឹងខូចចិត្តខ្លាំងហើយឈប់លើកលែងទោសឲ្យណៃកថាបានណាចាប់ពីពេលនេះតទៅណៃត្រូវតែប្រកាសពិតកុំយ៉ាងមកខ្ញុំដឹងអត់អឺមែនទេខ្ញុំធ្វើដើម្បីលុយមែនតែម៉ាក់លោកគាត់មិនមានបំណងគាត់អីទេគាត់គ្រាន់តែចង់ឃើញលោកធ្វើជាមនុស្សដែលអត់បានការគាត់ក៏មិនសប្បាយចិត្តដែរដែលឃើញកូនប្រុសតែមួយរបស់គាត់ត្រូវមករងទុក្ខអញ្ចឹងតែគាត់ក៏អត់មានជំរឿនក្រៅពីនឹងគាត់ធ្វើនឹងគ្រាន់តែចង់ឲ្យលោករឹងមាំហើយចេះស្រឡាញ់ការងារតែប៉ុណ្្នឹងនេះបានទេបិទមាត់ទៅឮសំដីរបស់នាងហើយខ្ញុំវាចង់ក្អួតស្រីបោកប្រាស់លោកអាចខឹងឲ្យស្អប់ខ្ញុំបាន
ta chặt tóc thay nhung xong, cùng ta lập tới phơ mình được đôi bị muốn tiếp. Bật mò tay, nhung trang phơ ấy, vi chỉ hưởng bảo nhung. Hai nhung sẽ ấp niên, nhung sẽ ấp mình đôi đầm một lôi để do rắm nhung mình lên sao, nhung sẽ ấp niên. Quyết, nhung sống to. Mọc vì nhóm chẳng bán lôi về. Tại nhóm bán chuyện đây là vô bình nhóm lên sao xong bây ta mà đông. Tại nhóm đang khói. Đang khó mong anh bán ấy ở này. Hãy chia em phơ hùa bị công trai. Bên này công thẻ bỏ hãy mang về cho bây ta. Hãy có bán phơ đánh của tật phơ hại đây. Chẳng hãy ở bên đây thời khô chất thế. Hãy nghe đến gây có biết đi từ bẹp bói kê tới đây này. Ôi, cầm toàn xô mê thằng ấy bàn áo. Vết đang cái trang sẽ lắp xa vậy nè. Sẽ lắp xa ấy, mê thằng ấy mê bàn viết thật hơn chắc. Ôi, chàng mà tan trái mãi lượt nào. Công, công thơ anh ông. Nhưng mà đang hưởng ấy ấy. Nhưng mà đang hưởng ấy ấy. Công thơ ai. Nhưng mà đang hưởng ấy ấy. Bà lô trong thân á, lô thân này ấy. Nhông á, khó thơ ấy đang bị kêu bạp ấy. Công thơ anh ông á. Bà lô thơ á. Lúc bây giờ cho công khá đây. Wait, công. Lúc trang phơi nó. Công à. Lên. Ở đây. Wait, nhóm thương thả lớn nước lúc hăng nhóm vô. Bọn tay nhóm mấy mạ lúc sao để cho ngay lúc là ôi. Cả lóng máu lúc có thôi bộ dân khơi ta lúc trên lắng khó đang thở lúc chốc chơi cha ơi ta. À lớn nước lúc mấy bạc thở sẽ sao chẳng. Wait, ta ở đóng lắng gặp trận năng nhóm xong vỏ. Nhóm xong vỏ. Nhưng phải thay lên. Nhưng phải đòi tao về đặt màn này. Nhưng tôi lôi bị mạo với thay vậy. Nhưng có bán sân nhà một con đôi khi nếu thay. Nhưng mình cài bài về đây tới chim này lộ vậy. À lỡ mình cũng bị trọng đáp lâu cho tiền đấy. Vì tao sẽ tệ lăng mình. Không thua chim này chơi chơi. Không thua chim này ở trên cái tiền đấy vậy. Nữ xài để thao tiếp bao khỏe đôi chỉ nên đi. Miễn sất ấy mà bà đại nhóm. Nhưng nâng thay nhưng mà miễn sất. Vẫn tay nhau bạn tự tôi lôi bị mạo lúc hao vậy. Nhưng có thể thua vì chọc trong chọc đam đây. Chọc trong chọc đam chứ mà. Nên cứ mình làm lại sao vậy? Mình cứ bơm đi nha. Vịt. Mình tay nhung. Bật mật. Bạn. Nhung đang thật lục khăn. Nhung vô chất lục. Bọn tay kia ạ bẹp bồn đi. Bà lục chăng thơ ấy thơ mà lời nhung mà. Kê đi còn thở nhung trốn mà đây. Nhung tự tu khâu tưởng ớ. Này. Nhung thơ lại. Này chú nhung phong. Này nạ cả đôi. Ai tập bếp bó chúng mình hướng đi. Nhưng mà thơ ba vợ. Ní thôi chanh nha. Nhưng mà chanh tên này. Bảo vì chăng thơ ấy thơ mà nhung mà. Kẻ áp bẹp bọn. Cũng bẹp bọn chúng mình đẹp xe nghĩa sao. Thường nâng nhung chỉ nẹp bật tặng ớ. Thôi chanh. Ní cho sắp mày này. Lộp. Lộp cũng thuê bà đây bà đa. Mà lộp hiện thuê bà đây bà đa. Lộp được cho cục. À rõm nhung bên đi ha. Ai tập bao xâm lập bùa đã báo bà ra. Bùa đã mốc lơi đôi chị bùa anh. Tôi bây chỉ cho cô á. Cứ dương bây chết á vơi. Nhưng đang thay nhầm bị thao tiếp. Nhưng đang thay nhầm chỉ mà được bóc phê. Nhưng còn đang thay nhầm đi một lôi đây. Bàn tay lông vinh. Lông nơi của xa đã thay thân ô. Vuông từ cô bông bố. Lông đánh chết cho cô lại ra. Tại mình lấy giấy thao tiếp mình đã đứng ra mến. Thôi chênh. Ở chênh đi. Trong thôi cái thơ mà. Thôi chênh. Nghĩ cho sắp mẹ này. Nhưng mà chênh tên này. Nhưng từ tôi khó tầng á. Bàn tay cũng bẽ bó mười nẹm xinh. Nhưng cái thằng nhóm mà hiên mẹ này. Bật phơ tơ lúc xâm hại chất. Cột phơ tơ. Ban. Ban. Mà sơn chỉ nên trong bạn chăng á. Chẳng nhóm phênh đó ai. Công. Bình. Bình hay mình. Nhóm ơi. Ất cô nát chui nghiêng chăng ấy.
nhôm xong tôi chuẩn nó kẹp không? Kì chua đây. Kì cho thật lập nhôm. Muốn năng à, kì cho thật lập nhôm. Kẻ thở chẳng này. Nhưng chưa thay kẻ thở chẳng này. Vịt. Vịt. Nhôm sống to. Bật mọt. Nhưng mình thử thua bế xong to bị niêng này. Nhôm đăng. Nhôm đăng tha là Vịt khăn nhôm sọp nhôm khăn. Tay nhôm khoản để chọn ở Vịt đăng bị cạp bật. Hương đại Vịt thay lạc luôn khó. Hương đại Vịt thật bật chui mà nơi chị can đi. Vịt sẽ tự chi cần nhật nhôm thằng ạ. Nhôm tự tu lôi bị mạo Vịt hơi. Nhôm có hiệp trong phản ca. Hiệp trong hương khúc giang đi lăng mau. Nhưng thử chẳng vậy. Nhưng mà thơ anh nhé. Lộ hát thơ anh nhông mê. Tại anh nhông thở ca lôi. Vì đăng ạ. Sốc sốc của mình kia do lôi mà anh nhông lần chọn. Ngay áp mình bảo bà thua ấy chọn đi. Khoan ta ở nơi chất Việt nâng. Nhưng khoan ta thở hồ vị thi na. Đồng bây thua bạp Việt. Và chia Việt ai thua đi. Thua nô. Làm xuống nâng. Hai em của ban lôi. Kê vô lôi vô mạo nên đừng một ấy. Này kê mình vô à. Chủ vật niên thật ca tờ lôi với mẹ này. Vết. Hai lâu chê xô xùm đúng ấy. Tờ ca mình được đại khẩy khó đôi chỉ nhóm cao đây à. Nhóm cao mau không chịu phiền một bạn. Nhóm mình đừng á chơi lôi phép tha. Lôi với áo xùm khăn nữa. Xùm khăn. Xùm khăn nó thật nạp play ở đó nhóm chắc này. Mẹ này nhóm đại khoa bị rắm lâu ấy. Hay nhóm hợp tầm một khoa tha lâu cực lên mà lời nhóm tiệt. Vì xã kết mơ mà. Mẹ mình được giấy mà nhé. Đại kê thóm nơi chất mà được phó lại bảo bác. Mà được phó đại không miên ban ca. Không miên chơi thua giấy sao đây chỉ biết chăng hả. Bỏ miên mẹ này. Mình đã nuôi con mẹ nhóm đây. Bạn nên thử ca lôi nhé. Nhi lục khuôn anh nhóm ơi. Chẳng nhóm ai lôi nhé. À đấy. À thử ca hả? Hồ mạ lục ai lôi mà nhóm làng tròn. Tròn mà nhóm ai hồn lôi sốc xuống. Chẳng hay nhóm ai thử ca lôi em bị lục tiết ấy. Nhóm sọp niên. Sọp có lọ. Hồ to tới tiết á. Nhóm của lãnh nơi chất lục tiết đây. Tớ lập tớ thơ chứ mà được lọ. Thơ chỉ có lọ bao ba mạ lục vậy nhá. Thùa, cầm ơi, bố qua tổ bạ. Thật đa chua lôi kia mà bóc phé lốc tiết. Tại bởi xin chí lộng phóng thế. Nhưng mình từ sông khuôn, đầm bay ban lôi. Hai ca chỉ đặt lốc tiết. Bà hướng nâng ca lăng bật mê nhưng cô thật thương mấy chứ nó. Bật bật. Nhưng đang tha lốc sắp nhóm. Nhưng cô đang đa tha lốc sắp mà đầy cả họ bóc phé. Bọn chăng, thôi chứ mình được lo tớ. Bọn chăng ai kia cả họ bọc phải lâu tiết tê. Hai con tớ lập tớ vinh, thôi chứ mình được lo, thôi luôn thầm thở vinh nhớ. Đập á, nếu sẽ đập ở chứ ba. Chắc bình ngay này tớ, con bảo hai một của nhóm khơi tiết. Nhóm hàm nương này khát. Thế thở thành chăng ấy. Nhóm ba lôi vậy, nó thôi ai thiệt. Hai trăm tớ không có ba nương phong. Nhiếc mấy ngày thì tôi bà rộng lọ bởi nhóm tiết đi. Bà sân chỉ nên khơi một nhóm. Nhiếc ở cách tệ cho ngài. Cũng ai nhóm khơi một nhóm sao. Sẽ mẹ nhóm. Nhóm chắc tốt nhất đưa chia sẻ mẹ em chân không chỉ vật nhóm. Nhưng sẽ bọc ra. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
នេះជាថ្លៃធ្នួលដែលយើងបាននិយាយជាមួយគ្នាខ្ញុំណៃកិច្ចការឯផ្សេងៗខ្ញុំបានបង្ហើយអស់ហើយខ្ញុំអរគុណអរគុណអ្នកស្រីខ្លាំងមែនតើមកដែលបានជ្រើសរើសយកខ្ញុំមកទទួលការងារនេះថ្ងៃក្រោយបើសិនជាអ្នកស្រីចង់ខ្ញុំបោកប្រាស់អ្នកណាទៀតក៏អាចប្រាប់ខ្ញុំមកហៅខ្ញុំបានណាបានហើយណាខ្ញុំគ្មានអីត្រូវបោកប្រាស់អ្នកណាទៀតទេអរគុណកន្លងមកដែលបានកែប្រែកូនប្រុសខ្ញុំឲ្យបានល្អបែបនេះតែកុំភ្លេចកុំត្រ
ខ្ញុំទៅខ្វល់ទៅស្អីជាមួយកូនប្រុសអ្នកស្រីនេះទៀតបានលុយហើយខ្ញុំក៏ចាញ់ហើយលុយគឺជាជីវិតគឺជាខ្យល់នឹងហើមជួបពួកខ្ញុំត្រឡប់ទៅវិញហើយបន្តិចទៀតក៏មានឡានមកទទួលនាងទៅវិញដូចគ្នាចាចាអ្នកស្រីខ្ញុំអរគុណឯណាអ្នកស្រីអរគុណជម្រាបលាដាវីតអរគុណដូចគ្នាណាបានជួយខ្ញុំឲ្យបានលុយនេះប៉ាម៉ាក់សុវត្ថិភាពមែនណាដែលឃើញខ្ញុំខាជាមនុស្សល្ងងចឹងអឺដាវីតដាវីតឲ្យម៉ាក់សុំទោសណាដែលម៉ាក់ធ្វើអញ្ចឹងតែនេះអ្វីៗម៉ាក់ធ្វើដើម្បីកូនទេណាអឺកុំខឹងនឹងម៉ាក់ណាកូនកុំខឹងនឹងម៉ាក់បងណៃមិននៅផ្ទះយើងវិញទេថាអត់បងណៃឈប់ទៅនៅទីនោះហើយមែនណាចាឈប់ទៅហើយហើយចោះការងារកូននោះចប់សពគ្រប់អស់ហើយមែនចាចប់សពគ្រប់ហើយម៉ាក់អឺបើអញ្ចឹងត្រឡប់មកនៅផ្ទះយើងវិញទៅណាហាដាវីតកម្មវិធីសុបាយណាក្នុងឱកាសស្អីដែរអឺដាវីតគឺយើងសួរតែជប់លៀងក្នុងឱកាសស្អីដែរដាវីតមកវិញល្មមតោះញ៉ាំជាមួយគ្នាអាចឆ្ងាយឯងក៏ចូលរួមបោកយើងដូចគ្នាគេទៅមនុស្សដូចខ្ញុំទៅបីជាមួយជីវិតនេះទៀតក៏ខ្ញុំសម័យមិនចាញ់ណាថាបានអ្នកមានដូចជាលោកមកធ្វើល្អដាក់អញ្ចឹងតើឆ្លើយបានទីអូនមកពីណាទូរីមកពនមិនអស់ចាវៃឡើយសំដីមិនពីរួតែខ្ញុំលងគេហើយគិតមិនខំឡើយគេច្បាស់ដាស្នេហ៍សុំឆ្លើយឲ្យលឿនអ្នកណាបាញ់ជាទើបដងគិតតែទៀមទាចង់ក្បែរអ្នកឃើញស្នាមញញឹមចារឹកផ្លែខោគេតែគេអាចតែប្រែឲ្យខ្ញុំនឹងខ្ញុំនឹងគេតែអ្នកគុណស្នេហ៍នៅក្បែរខ្វែស្នាកាលាមព្រោះស្និទ្ធស្នាលទូឆ្ងាយ100ម៉ែនក៏ជាក្លិនស្នេហ៍គ្រាន់មើលចំភ្នែកគេអាយដែលយល់សោះបានដែរមានគេគឺជីវិតខ្ញុំរីករាយស្នេហ៍នៅក្បែរតែពួកយើងទេនៅជិតឆ្លួរនៅឆ្ងាយវិញនោះក្នុងចិនបើសែននឹកនៅក្រុមវិនាទីនៅរាល់ថ្ងៃរាល់ព្រឹកមានគេជីវិតខ្ញុំក៏ស្ពឹងបានអស់សេចក្តីសុខសូមឆ្លើយឲ្យលឿនអ្នកណាបាញ់ជាទើបដូចគិតតែទៀមទាចង់ក្បែរអ្នកឃើញស្នាមញញឹមចារឹកផ្លែខោគេតែគេអាចកែប្រែឲ្យខ្ញុំនឹងខ្ញុំនឹងគេតែម្នាក់គត់ស្នេហ៍នៅក្បែរស្នាក